Perubahan sosial. Dahulu awak anak buah tunduk kepada ibu bapa. Kini menjadi tampuak tangkai komandan di rumah tangguh. Biasanya tangan di bawah menampuang minta dibari. Tiba-tiba kini tangan di atas menjadi pihak dan membari. Sesudah itu perubahan psikologi. Tadinya anak remaja orang menyebut namu saja kini lasutan baimbaukan. Janta gaduh minantu lalu mituo jalan merusuk mamak rumah naik ke dapur ayam bekotek pungkangnya. Sekali gala diimbau badan tiang hati jantuang tersinta insan di dalam awaklah jadi orang gadang. Baik itu pasatiran kala. Sudah tu pulo perubahan karakter. Salah monangku karena kurang terhati. Bajalan malas lasau melangkah mendongkak-dongkak garah kudo basamperehan. Kini lah mesti besitinah mengecek mulai mahaga basopan santun binarami. Tibu di pihak nan pedusi aku nalabia mengherankan. Nanti ketibo kutikonyo barubah piia cuparangai. Kasih sayang barubah jajuk nan harun keceknya hari yang tengah malam meminta rujak adang jajuk itu suami. Mengidam agaknya tu ya. Bagi suami alun paham dituduh mencari ili-ili karena hasuang karena pitanah mungkin selingkuh orang lain. Padahal si upiak mulai mengandung bawaan si anak tukironyo. Hati-hati. Banyak suami salah sami batangka wakaru arang sampai menguci aja bacarai. Ndak lama sesudah itu berubah pulau rawi tubuhnya dari sariang menjadi semok nan kampih kini laboneh padang baransua jadi gugua. Yo, ambo paham ya. Nanti kok sampai yang berpedusi laku parangai tak berubah. Tandonya gagal rumah tanggo orang menjadi orang gadang. Ibarat anak sekolah ke mahna. Lah sirah rapor tu namanya. Caru hajinya indak mabrur ke Makkah membuang pitih dan dapat gamis di saroban. Karena diri jago martabat. Pikir-pikir kok kan mengecek agak-agak dan kadikakuk usah lasak sorong lompatan. Awak kenalah jadi suami. Minantu di rumah gadang sumando di kaum orang pailok budi jawaso. Nan ba ibarai buah pantun, badarai carano kaco, badangkang carano basi, banang sarapu rantangkan. Bacarai karano baso, maranggang karano budi, itu nan samu orang pantangkan. Ko indak besu nan ba itu, lah malang ayah beranak, taibu hati bundokan dua malu serumpun rang si kumbang. Tak kalau tagak di puncak lawang memandang arah kabaruah, tampak jaleh danau meninjau tak bantang bak padang kaco di pagabuki bakuliliang. Sabalik sawah majanjang lambah hijau kampuang betumpak jalan raya liku-liku. Idaman dagang dari Jawa elok dan tidak bandiangannya sinan sebule baimpunnya. Makotabilah angan sakutiko kok dapet jauh di jalang di tapak ranah ke bawah. Alangkah sayu ayah danau mandi barenang bakacimpuang sanang anggoto ketujuannya. Tapi sesudah menajun panjang balari di rumpun cangkeh di salo-salo kulit manih, lah tibo garan di barua. Desiko badan tagamang heran tibo ragu mendatangnya to awak tekicuh taga. Maadek baik tu ya. Coba dengar. Dalianan sayah nan basuo kampuang langang Sumara Indah. Rumah tinggal para marimbo surau lalamo tak baimam. Dicaliak ayah kok berubah lumui marapuang di atehnya. Danau susui antokan kariang tunggak karamba silang siwa. Batanyo diri semusurang. Manyo narancak tadi. Kama painyo nan mendayo baduto kulah pemandangan. Katarui hatilah anggan babaliak bukit lah tinggi. Gilo bemanuang di pimatang mentari luluh diratoi. Contoh yang sudah kaibarai itu nak. Baitulah suratan alam baco pahamkan dalam batin bayangkan hidup sejatinya. Nah, iko maknanya. Kutiko masuk balun kawin nan tabayang eloknya sajo nan manih nan lama-lama. Lama suak berumah tanggo nampaklah rono nan usali tasingi watak surang-surang bawaan diri laya batin.
Kok tak bersuonan diangan datang kecewa jo sasalan, tumbuhlah silang jo salisiah ulu bala pangkasan ketu. Ujungnya bakal tengkang, talak jo sare muaronyo. Dek sabab karena itu, ayah inge ayah kanakan, nyampang iswa berumah tanggo, basuo banyak nan kurang balua ko indak panwah. Dek sayu pasangan sentiang alun marapek pemahaman, usah cameh usah tagamang kunun maupe mencaraco. Ayah tak rela tentang itu. Jokok kaki lah talangkahkan, pantang surui berbalik pulang. Ikhlas tawakal, siap mental, pilih sadonan tasera, ansua monoko konyoguyah. Orang bijak mengatakan, terimalah dia dengan segala kekurangannya, dan bersabarlah. Terimalah dia dengan segala kelebihannya, dan bersyukurlah. Sesungguhnya Allah menciptakan sesuatu tidak sia-sia. Sekadar orang katawina, itulah sifat kami pakai mangkonyo awet rumah tanggo kabe arek pasak talungga sampai kambang baranak-ranak. Kami berkayuh dari ulu, baranang mulai di tapi tengah tak gamang lagi. Di zaman kalian kini lamu ame tagak di laman sebalun meningkek jangjang. Berumah tanggo nombor 7 kiranya naik rumah tangga, rumah nalapuak tangga-tangga. Abakai ndak iwang? Pacar-pacaran tak babateh, tunangan babilang musim. Awak nan baru bakatawan lah laki nembak perangko say barat lapiak jedahun raso di bibia tapi cawan. Dan ayah takwikan nan bak curito nasib sate. Mana nasib sate itu ya? Dia ulah hidu kaidu maranggang same bungkuihnyo. Walau daging yang dilidih juo ketupe lah masak kaca. Kuahnya disudu-sudu lah dingin mangko dimakan. Dialah kenyang terbaun banyaklah cacik ju cacinyo. Tapadeh tamasin nami. Bawang banyak sanganya kurang daging nyuliek kurang panggang. Akianyo makan basiso tinggal sate juntuangnya maratok daun memandangi. Ya kepalai. Pacaran tu kan paralu ya, supaya saling menjajaki. Ko iyo itu mengkasuinya sekadar ajo maju anak paham sifat surang-surang. Iyo pulo tumah kironyo. Dah bado. Tapi nan paralu kalian inge. Baraso pacaran istilah kini bukanlah testing cubo-cubo, bukan sekadar eksperimen diterai dicok-kicok. Jangan. Ndak boleh ya. Itu karajo maniayo tu namanya. Pelecehan tumah garangan. Ingelah hukum tuntui balik, hukum karma ranamokan anak angin suak menangguangkan. Adapun selisih nyusang keto, besilang bertukar paham, itu adanya orang bagawa apalagi berumah tanggo. Namanya suami istri basobo sepanjang hari umpama sanduk jepariwa tingkah bertingkah lah biasa. Malah kadang-kadang keganti bumbu kona. Pagi jarak patang marapek, cabiak-cabiak bulu ayam cancang ayah tak memutih. Sinan manihnya kasih sayang itulah seninya pergaulan. Tapi talampau jangkau overdosis gantang panuh cupak belanjuang retak lanyato baparinggo, hati-hati membawa diri. Kok karu haya di muaro cubo tapa iulu banda adoko gajah manyu barang di ma pamatang nantarompak sinan kesayah maananya. Lah tahu sabab musabab, lah jaleh duduk letaknya, ajak berundiang pakai elok-elok bermusyawarah. Janiah muko tanangkan hati, usah emosi sampai kalang mahampang nak manang surang. Jangan, simakkan tutua katonyo, sudah-sudahkannya mengecek baru dijawab tanggapi. Dan pokok danga mendanga, surang cucua surang menampuang. Sinan basuo salah bana siana khilaf nan tadorong. Ado pituah orang tua nak. Yaitu jokok makan bersama-sama, mengecek baganti-ganti. Santano samo batu tua betandang betagang mariah, batangka tu maramonyo. Itu nampak tu dihindari. Ko alun basuo ujung pangka teganang indak bepimatang hanyunya indak bermuaro. Anok kan agak sabanta bau berpikir ada ulu dipending caru kininya. Kalau makan berganti-ganti bayah. Kalau makan berganti-ganti nanda ulu dapat dagingnya nang kemudian dapat tulangnya. Itu ndak adil namanya.
Memanglah kasipai dek perempuan berundiang na inyo surang. Ciek dawa ampe deknyo manggarutu jo manggaracau baturo banyinya panjang. Ado kalonyo marentak-rentak mandangkon-dangkuang ibadan marawang memakiak-makiak sarupokan sejundai. Ijan tajadi nan ba itu mangalah awak sementaro. Indak tahan pai sabanta elo lalangkah kanan sunyi. Erui paisok dalam-dalam pandangi awan barara atau sarasa hayatajun. Hati nan paneh kok nyolindok pikiran kusut nak selesai sinan batanyo bakai diri. Nyampang ko awak nan terdorong ganjualah surui kanan bana ijan gensi mengaku salah. Para lu minta maaf ya. Apa salahnya? Dek lalok sekalok beresian hujan taduah kabui pentarang. InsyaAllah mudah-mudahan inyo pun sadar kok takilau habislah silang tu salisia. Cubalah dengar pesan ayah para lubana disimakkan 6 perkara ke dipakai. Yang pertama, ko ado selisih paham selidiki sabab musabab. Mungkin sekadar salah same kurang arih salah tanggapan. Lain lapat asyang maana bengkok perlu diluruhkan. Atau dah ulah hasuang menurang pitanah titi baraku asanan dari ibu soati bercarai mengkonya sanang. Mungkin juga sabab cemburu awak nalesek rembang matu gilo menjujai burung di dia melonjak balam dalam sangka tunggulah bini disalahkan. Itu yang pertama. Nan kedua? Nan kedua, ko ado nan kedirundiangkan mencari kusuk nak selesai. Pilihlah masuk nanelok sadang kutiku bunga kambang. Umpamo sesudah makan selesai sumbayang isya nantikan anak lalok dulu. Sebab kok tadanga di anak-anak merusak bana kejiwanya runtuh wibawa orang tua. Yang ketiga, ijan batangka bakaru arang piriang tabang galih malayang sampai tadanga kesubaliat. Konon pulo jadi tontonan orang lalu bertanyo-tanyo jiran mencigok di jendela anak tangguh memanjat pagar. Sabalik jadi gonjengan. Aku nan kampe. Nak berang silahkan berang. Tapi jangan memaki mahinokan dikatakan bini cilaku bini nan sial buat sisiak nalamu dibangki-bangki. Usah. Sampai pulau menukanamu jadi sisamu ya lupa. Baru ada tahu urusannya kan dia tarimbau dalam hutan tabau rendong kesadonyo. Jauh ibana tu nak kanduang setan nampia malaikat jauh mahar sakti dibuatnya. Dan kelima, kok tapaso beparang dingin balik betimba tak menyapu, ijan balabiah 3 hari betagah bana di ugamu. Bakeh tamu orang batandang usah membayang di paroman, paso-pasokan basapuan. Gencatan senjata sementara Aku untuang nasib kailo sinan bamulai perdamaian islah babaliat bak samulo. Aku nan kanang. Baalah bana kapanehnya hati yange jantung tabaka utak kusui sarang tempuo carai usah disabit-sabit nak usah sekali talak dibaca gampo bagoncang tiang aras gumanta bumi jelangi jauh syafaat Rasulullah dan para lubana ayah ingatkan gali bana dek laki-laki basipai kareh membatu awak komandan kece orang basipai angkuah otoriter sehingga aden bak katoden kau bak katoden hindari sipek nak baituna. Yo jadi ya. Ketahuilah nak tasabui talak jo carai adalah hak dek suami halal syarak di agama di adat indak betagah boleh ya. Tapi usah sumbarang jatuh kalau tak tiba di makam. Ibarat pintu darurat dipakai kalau terpasuh. Lah habis tenggang jo kawaka tak dapat mailak lai apa boleh buat kaba aju. Untuk itu nak bau berpikir sudah timbang mudarat manfaatnya etong-etong lah bojo rugi. Nyampang terjadi perceraian. Awak dapat berbini muda, amaknya bisa kawin baru. Nasib anak kemari bedo nak. Jo mandeh bayar tiri, jo bapak bainggot tiri, kasih jo sayang bapak ringgo. Dan pasti anak-anak taniayo. Kebutuhan anak sampai dewasa dijamin bapak. Itu kan tanggung jawab ya.
Itu baru tanggung jawab material. Selain dari minum je makan, anak perlu kasih sayang. Pendeknya nak, usah bacito mencaraikan ijan baniak menduoi. Isuak kok gadang penyesalan. Hanya dua masalah kok kabar pisah. Pertama, inyo lah jajuk laya batin indak nak nio awak lai. Balanjo lah ditulaknya. Minum je makan dak taidang kok lalok lama belakang. Atau di samping lai jo awak orang lain dipasang pulau selingkuh gara namonyo. Carai. Kok indak dayuh tu mah namonyo. Layu telingo kece orang pada melarono laki-laki. Kalau inyo minta maaf? Maafkan. Asal basasi bakatarangan basegel baperjanjian. Umpamu istri awak kerengkang. Lah boleh dicarai. Ajari elok-elok. Kau ndak jauh berubah wah. Itu guna jadi suami nak oi. Musti sabar menanggung ragam bimbing arahkan kena nelok. Itulah tugas dek suami. Ijan tersabab dek pembantah dek mada kareh kepalo. Masakan indak berdaceh di rumah galih peak jatuh talak serumpun batuang. Ayah tak izin tentang itu. Nah, cialai pentangan ayah. Yaitu capek emosi pemburansang ringan tangan suku melampang main tanpa main terajang. Jangan. Inyo tu manusia tu buyuang. Bukan hewan, bukannya kabau, bukan pulau budak teranak. Tapi manusia nan bermartabat, punya malu harga diri. Sekali tangan malake bukan hanya sakit di badan, sakit di batin lebih maido. Nyampang tasuo jua dia anak ayah kamasak tangan abialah dipulangkannya suri kagagang sementara. Isu boleh hang rasokan bang. Baabana bojo anak. Baidu ijo cucu apa lu bagadangkan jo kasih sayang. Lah kawin kamasak tangan. Ayo alun laistan. Baitu ayah merasokan. Baitu jo ayah biniang dan baitu perasaan setiap ayah. Nanti coba buktikan sesudah wa menjadi ayah. Nanti di masa separuh umur kadatang saat kutikonya laki-laki dapat ujian banamo puber kedua. Di masa umuran bakian jiwa orang sedang di puncak. Ibarat bambu lah baru yuang banyak gampa sembilu tajam. Maliwak-liwak di udara gilo menyapu awan biru rueh lalamo mengalupak. Kabumi madok manakua dunia baraso di jinjiangnya. Kabumi madok manakua dunia baraso ke di jinjiang. Langit lah hacuk tabulakang antah kutiko datang badai sinan kok puncak meningadah. Adapun umur manusia umumnya sampai 80. Maka menjalang umur 50. Mental orang sedang stabil, fisiknya pun sedang prima laya batin masa di batang. Di bidang usaha itu pula. Ko inyo orang manggale sinan masonyo ke batoko. Ko inyo tagak ditani tanaman tua lemah hasia. Nyampang pegawai negeri sipil sabantalai ke MPP. Menurut pasal yang biasa, iko hanya penyakit singgah. Indaklah panjang durasinya. Sabantalah kan 20 seiang tangga umur menuju gaib mengarisia. Menurut para psikolog orang dan ahli ilmu jiwa, adapun latar belakang motivasi dan mendorong puber kedua adalah faktor kejenuhan. Dek bosan di rumah tangga monoton indak baragi taragak merubah rasa ingin mencari penyegaran. 20 tahun masuk bawa indak batuka pemandangan petang pagi siang ke malam inyo lejo nam sobo. Tadinyo biliak ko arun kini baun kandang kudo anak larapek susun paku. Superai tak licin lai. Si mama bentuk pembantu dicaliak di luar rumah gomok cando raga-raga mulai malala resek panjang. Ibarat kucing belang tiga kemana? Iseng maintai mancik lalo sekadar bakaja nama nagia. Sambil mauji tajam kuku marayok mando-ando di balik tabuang pembarasan. Kuku laki sayang mencakam di gungguang ke tengah rumah di jarak lalu dilompei. Bangkai dan tidak ada dayo nyambiak ke galuik-galuik lah pueh ditinggalkannya. Beko dicari mancik lain tak mancik cacak pun jadi. Hanya sekadar pelarian iseng-iseng penyakit ringan karena jenuh di rumah tangga baik itu pakar mengatakan.
Asah banamo laki-laki umumnya pernah merasai dilanda puber kedua kok. Kalau itu, ayah pun pernah merasakan ya? Pernah juga masuk kalian ketek-ketek dulu. Tapi alhamdulillah sekadar tadayuk-dayuk tak sampai oleh yang tertunggang. Tapi banyak nan hanyi handam karam nak. Dia ulah nang kodoh dalam puber tagagau-gagau jurumudi serak baserai pasisianyo orang menonton dari tapi. Kasihan. Joko tercapai kawin esok mungkin marasai nan ba orang dapet penyakit puber kedua. Kini ayah ingatkan. Hati-hati dalam ujian, jangan sampai raporang sirah konon pulo tinggal tak lulih. Awas. Adapun gejalanya, coba dengar. Kalau menampak anak orang, lai tekan anak awak. Tapi kok menampak bini orang, lupa je bini awak. Hai kok penyakit. Ubeknya nak mujarab apa ya? Bau mengucap, karena diri ingatlah Tuhan jagolah citra di negari. Salamaikan anak jubini usah terambang masuk ngarai jatuh tak mungkin tagak lain. Dari cako ayahku cerita puber kedua. Memang puberku berapa kali ya? 3 kali. Adapun puber pertama masuk remaja menjalang ke dewasa. Suara barang suap parau jakun-jakunnya lam harapuang sungguh mulai membayang. Pamana di muka camin gilo mematui diri asik bersega bersege. Adang pamadok caliak tajam penyela pencelok pandang lah mulai tahu jabaun. Angan malayang menggajuju ko ado janjang kalangi awan diguntiang jadi baju buki barisan kerendonyo. Ikolah umur paling rawan. Rintang resek kadang menyembah lasa umpamo anak baru sugalo ke kacanya ci ayam baiduju. Lucu memang. Bagi orang balik di sinan lah paham laku parangainya waang kenalah mengalami. Itulah inyo puber pertama. Kalau puber ketiga? Di saat lah bangkeh baun tanah karisia ingin jadi daun sekitar umur 70-ah. Antah didi, antah mau pikun, antah kok setan namandayo, antah sekadar nostalgia api padam puntung barasok meninggal-ninggalkan parangan, entahlah. Nanyato manjajo membariangi anak orang di tijo. Adang dek mato rabun baraya atah jo bareh tak bersisiah cucukan doang tagamayo. Asabah nanyo nak. Nan ba ayam mati badabiah galapu nyawa kapai mahambuang membuang tinggi surat tu anok jadi bangkai. Acaliaklah pulos terongkeang menjalang minyak ke habis. Saseyui lampu kepadam nampak kepopoh penghabisan tasinga tarang sabalik sudah tu barang suagalo akhirnya padam samparuno. Minta usah lah tasuo di ayah kami. InsyaAllah mudah-mudahan jauhkan Tuhan landaknya. Supaya rukun berumah tangga na aman balaki bini banyaklah caru kari tampuh ado balarang berpentangan menjago lagiah dengan kurang. Utang di ayah berparingi malantai sebelum lului maminteh sebelum nanyi. Coba disimak didengarkan. Jadi ya? Nan pertamu ayah kanakan paling sakit dek perempuan kalau dirinya dibanding-banding. Ba ada orang sugalo rancak kameh memakai jemalaga gulai tahunya resubana. Kalau bukan bertarui tarang tapi memuji menyanjuang orang diaduk di muka bini, itu nam pantang dek padusi. Jauh ibana tu nak kandung agak orang kata singguang. Dan kedua, ko ada kurang balua pinya parangai tak manakah baso jawasi tak mampe. Di rumah galutu putu di dapur jauh aja rasu di biliak kurang selero. Usah di kakak dilewakan jadi gunjangan di tapian buah kecika di paranta. Jangan. Bungkuih rasio ari-ari ijan leceh awak de urang. Usah pulo gilo mencace, menyada mengaceh panjang bini pakak indak menyimak. Jangan pantang itu nak. Agia nasihat elo-elo. Rawi-rawi tantang nambung kuah ulang-ulangi bak menyapuah itu nan utang dek suami. Sudah tu pulona lah menjadi watak padusi dek inyo rasu nang kemuku. Malain jo kita laki-laki utak pikiran nama nimbang. Oleh karena itu, tansano datang keduannya malapor sambil menangis bunyi kayu tedangannya, tunggu di lulua mata-mata.
Salidiki ujung jopangka, pereso sudi siasek baru disikap ditanggapi. Sebab itu kata ayah, ado kalonyo acok bana, nyo tasingguang lebih bakanai saito jadi sadapo kaduan dirantang panjang. Indaklah lain muka suinyo sekadar pauji-uji, pahajua kasiah suami seginyang kurang namukan. Kadang-kadang de ibu sayang jubini indak tarago di pareso alun jaleh rabah tagaknyo mahambua jeladi yang cek malalah mahadang cakak. Orang subalah dikandakan, jo kawan lah bersiarak, jo pemilih serak berserai, rupunyo salah bini awak. Itu namanya takut jo bini. Usah terjadi nambah itu nak. Tasingi budi dinarami randah bana pandangan orang. Jan satu kilek, satu patui, satu takacak tampehkan, jangan. Dicek dulu syarat recek, disilau ke pangkabatang baru diawah dirabahkan. Itulah sifat orang bijak. Kok taniat memberi induk dun sana patut dibantu kemanakan minta ditolong atau mamak coba-coba, mustilah bertahu-tahu mengecek ke bini awak walaupun bukan minta izin. Memang pitih awak nampunyo cucu keringek badan surang indak serikai jorang lain. Tapi namanya suami istri rancaklah pemuko-muko bukan merusuh sembunyi. Mangkonyo lama manih bana kutiko niat dikabarkan hendak memberi mamak pitih. Mausul beliau ke suami minta ditambah dilebihi. Beliau kan jarang kita lagi. Atau di hari bayi bulan bayi kabar alik bernikah kawin tiba sakit patut dirawat. Inyo nan maingik menganakan bara kesana ngati ayah. Sabaliaknya ya. Tiba pihaknya ditaju ini awak pulo na menangani. Sinan manihnya pergaulan seninya berumah tangga terhadap kaum je pemilih. Kok setiap pengeluaran lai berundiang memupakai sekurangnya memberitahu dirinya rasa tersanjuang tahangke nilai martabatnya. Tapi kok mahilang-hilang tumo mahandok jalan merusuh kadang-kadang berduto bagai. Itu namanya pelecehan tersinggung puncak kadanya mulai bertengkang berselisih. Aden bak kato den pancarian den dak perlu kecukarawi. Tadanga baleh timbalannya. Indak nangka melebihi hidun sana. Kok sakit siapa ko nama urui. Lai adik awak nama rana tagang tu. Menyatu pulau pihak na lain. Ndak surang saja na berdusi doh. Beko kami carikan nang gadih na rancak daripada tu. Bacaka ateh nalai kufur nikmat tumah namonyo indak barakah pencarian. Jadi, baana nelok. Mangkonyo talatak di nanelok, setiap berbuat elok melalui jalanan elok jo caro bailo elok. Itulah tanda orang bersyukur. Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Syukurilah rahmat Allah. Nanti akan ditambah-tambah. Bagi yang tak pandai bersyukur akan mendapat azab yang pedih. Jelai, nyampang waang beranak isua. Tibo induaknya mahajari mungkin malacui dek bersalah. Usah dibela dipetagak konon pulo berang ke bini. Jangan. Dampaknya kurang labaya. Selain anak makin melonjak, runtuh wibawa istri awak hilang tuah sebagai ibu. Leceh di pandangan anak. Karena apa? Inyo meraso tak masalah ibu nan kejam salah hukum. Ibarat di sidang pengadilan kue. Walaupun salah kena hukum, inyo manang di tingkat banding hakim di bawah nan tak adil. Dek sebab karena itu, sadang mamanyo memberangi antok selawak. Malengah cando tak tahu tando sepakai ibu bapa anak terdidik tak pengajar. Tapi usah pulo satu membuso mandeh bangih bapak leberang anak barasuri karoyok. Tak perlu. Nan kita sebagai bapa ijan nyinya letah cerewet cah berang cah beturo lamo-lamo lidah tak masin. Kok majai bekutiko, kok berang bima perlu, sinan kabiso lidah awak nayaklah pamor orang tua. Adapun nasib jo bagian Allah batantu samulonyo sajak di rahim bundok kanduang. Taga dek gaib tersembunyi kita nan tidak mengetahui. Itu nan dalam ilmu Allah. Dan wajib paralu bagi kita bersyukur kok dinamu jua. Basaba kok dinan malang. Sambil ikhtiar jauh usaha bayar yang doa kena satu cucuran rahmat salamonyo. InsyaAllah ambo amalkan.
Setantang idik nang kona. Sakit sanang sampi jalapang elok buruak tangih jogala indak bercarai dari badan. Sebab karena itu sadio payung sebelum hujan malantai sebelum luluih. Tibo musibah dan cobaan indak tagamang rusuh bana. Nyampang iswa datang sansaro awak sakit badan talatak pitih habi harato tandeh. Anak-anak sedang bikete indak yusia kebeyo. Usahkan pai ka doktor pembaya ubek je pasunti. Da puasa jo tak barasuk rekeni lampu laba limpi telefon alam putih. Alun lai SPP anak tiok bulan tiok menunggak. Utang kalapau menyasakkan tukang kredit tibu juo handam karam hanya sarantau. Iyo kok lai tinggal di kampuang. Rumah gadang indak manyeo banyak seketek baharato daun ke daun jadi ubek. Tapi bah kok nyampang di rantau orang. Sana indak pemilih indak awak nang surang pagantungan kapulang raso tak mungkin. Apo ketenggang minantu ayah beko. Samiang ameh tak mana ruah bamilia sagayang indak. Lain salupa sawah bunta pusako tinggi dari Allah. Tapi tasasak padang karimbo mai teranta ate rumah sudah gawat darurat pulau. Sinan tapaso nyumanggadai. Masya Allah subhanallah. Basuriah jalan kanarakona babanda tajuan doso tapaso ngarai di ambuari. Nabi Banan mengatakan hampir-hampirlah kefakiran itu mendatangkan kekafiran. Na'udzubillah. Bahas solusinya ya. Nan sailok sabayaknya libatkan istri bausau aja menggalih beniago. Nyampang ke waang bakarayo carikan ninyo kegiatan. Bawarung balapau ketek manyulam jahit menjahit membuka salon jorental. Pendeknya asa bagara dari ma piti ketumbuh nempangkah halal jan menyimpak. Hanya saja ayah ingatkan nampak kamu indak mengganggu tugas rutin sebagai ibu rumah tangga. Jangan sampai tabang nan jinak ulah mencakau burung liar dan bak pituah orang tua dapat pinjai ilang kapak gadang larugi dari labo. Dan kedua, sesuai tanah jetinaman talatak suatu di makamnya pakaikan luar jepatui. Carikan mata usau nan cocok jorang pedusi. Indak sumbang dipandang mata, indak pulo melampau kodrat bateh martabat perempuan. Sudah tu ya. Usah babelok bilang pakan menurut pasanan jauh konon pulo bermalam-malam. Kedapek pinta je pintu. Usah maradai-radai bana malala bajalan panjang turun rumah naik serumah. Kurang elok dipandang orang. Rusak citra namo bayaknya. Biarlah baketek-ketek tapi batantu tampe usau jaleh alamat kedudukan bukan bisnis keluar rumah. Takutnya menyeleweng. Walau diberi kebebasan namun lapehnya lapeh batali nak tabang membawa paso-paso tambang di tangan awak juga. Nan bak ibarat kudu bendi koma. Dihalau ke tengah pasar pabia berjalan surang. Saraiknya bagi mak usia lari dan tidak kencang amek lakek kakang mato badindiang naknya saulah jalan bendi. Harus terarah terkendali, terkondisi di bawah kontrol. Baik itu kata pejabat. Ayah meminjam istilahnya saja. Tapi ambo tidak setuju kalau melibatkan istri bausau. Mengapa tidak setuju? Banyak contohnya di masyarakat ya. Orang padusi kok jadi sombong kalau lah mencik pitih. Aiko kuncinya. Coba perhatikan. Kalaulah salah mengarahkan babali awah penabangan. Lah bapitih mengkonyonge. Keceknya berdaram-daram indak nanggadang pada bania alunan tinggi dari pucuk laki dirandah diremehkan. Apa sebab? Karena selarui selama nangkuknya dia giah mangku memaci kini awak berpitih surang tiba lahungeh juta kabua darajat lasamu di suami. Nah, joko istri terlibat bausau usah bala cecek surang ijan berpitih ambo berpitih udah tapi berpitih milik basamu dari awak untuk awak di sinan latak kuncinya. Adapun istri di rumah tangga nanbak umpama supir serap samu memaci tanggung jawab. Nyampang tekan tuak supir satu ataupun tibo ngilupan yang perlu lalu gak sepiciang. Sinan melompek supir duo salamai oto pulang pai pesisia sampai ke tujuan. Itu mengko ayah sarankan.
Elo aja bini bakureh pandai mencari bakaruntuang, iswa indak tagamang lai. Nasib awakku walulah tantu. Antah beko sakit talata, kanai pecat, kanai PHK, umua singkek peminto datang anak nan sadang ketek-ketek. Kok disawahkan bai tuju nak. Samu basosoh bagulin sam laki bini keluluak dalam. Apaknya menjajah tanah, membajak malokak bumi. Nan padusi mabubui banyak pimatang petik di tarah, bandanya di siang juo. Suami meriak padi, istri mengirai jumah hampai. Papa menuga, mama mencicil udah nan bare ambon ringan. Beko tiba di padi awak. Lah jadi bare awak. Asia jariah orang berdua bukan bersibak ya basisia, kapuak sebuah tak babateh nan makan seperinduan. Maka baik tujuh di luar tani, kok padusi berpenghasilan, satu berdagang berniago jadi pegawai makan gaji wanita karir masuk ini, alhamdulillah rancak itu. Banda dua tabik nyuci, satu laki sebuah puro di sinan tuah talataknya. Tapi mesti suami macik kunci kan ya? Tidak masalah kunci di paciknya, nan kuro-kuro awak buka. Adapun laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan bare, kapalonyo nyatu berjujuangan di kudua pasangan laki, dibawa inggok pikulan tangan dan dua berjinjangan. Laki sekujua badan tubuh sari tak kama dilimpahkan baitu konon jak dulunya. Di samping anak dengan istri dun sanak pedusi Jawa Ampia, bapak mandeh juga manakan ikut saratojo pemilih, itulah nyato bangkalai baban. Tatuang di undang-undang, talukih di ragi adat, apalah bunyi undangnya. Kalau paku asam balimbiang timpurang lenggang-lenggangkan di bawah narang sarwaso. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampung dipatenggangkan di tenggang negari jan binaso. Antara anak jika manakan mairiang istri judun sana, urang sairiang tak sajalan saisi indak setungkuih. Anak digendong di pangkuan, di balo jo pencarian, dakik kesaku penyimpanan. Kamanakan dibimbing-bimbing, dituntun sambil berjalan di tanah pusaku tinggi, awak menjadi komandannya. Ibarat daun naraco kemana? Inyo satimbang saukuran, sabare bungkanan piawai indak buliah tunggang sabalah. Nan suwo tentukan syarat. Nan suwo tuntutan syarat. Amanah datang dari Allah dan tidak utang di adat suriah sipasin di limbago sama derau kaduonya. Bare ame baban laki-laki di Minangkabau ko ya. Iyo bare, sedangkan nan bare mesti dipikua, naringan wajib dijinjiang, nyampang tagajai taku cawai langit berang bumi maupe dalia lanyato ke ditampu. Tapi kemenakan tu kan punya ayah nampak tanggung jawab ya. Itulah hebatnya Minangkabau nah. Setiap anak di ranah Minang diurus di dua fungsional, satu bapak, kedua mama. Di siko tak ada ratapan anak yatim, ndak tadanga keluhan jando-jando. Ukasui ayah, kita wajib menafkahi orang sebanyak tu. Bukan cuma materi nak, tapi membimbing yo haratu pusako, awak bayiri merantangkan kewajiban moral dan dituntut. Ada orang yang mengatakan, bali kudo tu murah, nan maha bali rumpuitnya. Tak salah tu ya. Ndak, itu cuma istilah. Tapi kan tak balik latak ya. Mano nak kandung nyanyo ayah calon bapak di rumah tangga kandidat mama dalam kaum. Kok mendanga bunyi lapatnya iyo tak balik latak. Namun nan dimungkasi istilah itu bahwa bernikah kawin itu mudah. Nan sari adalah maurih rumah tangga. Atau dapat laju dikatakan bercucuk tanam indaklah susah, nan rumi menyiang jemarawatnya. Apalagi masuk bak kini kona harga kudo berpuluh juta, sedangkan rumputnya luar negari, sagunya made in Jerman, dadak berimpor dari Jepang, kandangnya basi bulu. Batu ajuo kecik ayah. Kok tasabui kawin bakawin banyaklah ragam peduniaran, resepsi di gedung mewah, konsumsi ala Perancis. Palaminan sama hatubo kabali berbulan madu. Malah nampak dek kami jauh sebelum jatuh alik masuk dalam bertunangan atau pacaran model kini,
lah mulai berpengeluaran. Minta traktir ke restoran, BlackBerry dikandakannya, tas sepatu segala macam. Sekali kandak ketagun, banyaklah tingkah seginyangnya membedui merentak-rentak. Itu baru calon nak. Isuak kok lah resmi jadi bini baba lah nyato di kapalo tak dapat mailak lai. Hukumnya fardu ain. Harus. Di luar minum jam makan, kain baju para buik rumah bermacam jenis kelengkapan. Biaya ikut rekening itu, ipeda ndak boleh indak, bayu wajib menyatu. Konon pulo kandak si bocah. Baju seragam jo SPP, bayar les uang ujian, uang kuliah tetek bengek, bali soptek pun awak juo. Sadonyo pitih, tak kayu jenjang di kapi yang tak ameh bungka biasa. Tapi istri awak kan lagi menggale, kan itu nasihat ayah tadi. Ijan dulu marokkan bini yuang. Pendeknya nanti nak. Kok Allah berumah tangga pandai-pandai maturi duit susun bana manajemennya. Jangan gadang pasak dari tiang sesuaikan ulu jemuaru. Sentano masuk 10 ditimbo keluar 2 balai. Alamai katuhu atabe gadang marapuang ikan habis mati. Lama-lama karian singkarak je meninjau tuhu asinama ju milin maratok marapi je singgalang. Picayolah. Sajak mulai dari kini nak ansua-ansua merubah sikap, indakan nan kamu bazir, pandai baik-baik bakulime itu kunci ayah berikan. Hobi itu masuk mubazir ya? Bahobi itu paralu. Minum kalapau ndak masalah tandunya bermasyarakat. Tapi jangan bakal tarusan. Liek-liek di matumbuhnya sesuaikan morcobawi. Di nan sadang elok, mengkenyo elok, di tengah letak tulang punggung. Kok dulu teraku bujang, sangke badan sabatang tongga tiok minggu baburu babi. Bajuta haragu anjang, barat tuih bali pisaunya, tali bapilin tulang balui kala bertatah pera ukia adang bajuki baju dan. Jo sampo mandi teranak makan talua setengah matang, cukui vitamin jo supradin pel kalak manis salabah, pendeknya mewah. Labiah meurui anak tiri. Tiok kami pememanciang barundo di tabe orang. Asetnya bayar dahulu baalah lagak jumantiaknya. Bukan to ikan nan bacito kecipu ayah nan menggilo batandiang joran nan mendagia. Banang tagang piapu ngilang ikan menjujui tali panciang dipunta lalu kegumpalan di sinan maha padunyaran. Hobi baburu jumamanciang na. Itu karajurang kayu tu. Batanggang bahabi pitih bajua bahabi masuk usah turuikan dunia orang. Yo kok lai berenang di nan dalam sadang bakacak di nelai. Tapi usah mahajan-ajan tuah awak carai tak kasih pulih mau pek sedua pengadang. Cubo baretong dalam hidup. Kaji diri karena lahun tuang agak-agak di nan kapai kiro-kiro di nan ketinggal. Usah basuo ba andai orang membali gantang bakarua menjua cupak balanjuang di malagaleh ke balabo. Di rumah babare hinda lapia domino baku catak bapitih sakupang ganok lohan jomurai na babali ayam aduan nan bataruah gurau sipakiah na masatoi. Konon pulo memasang bete karajo orang sasiaka tu mah. Kakubuang mencari nomor mimpi rasian bacuahkan orang gilo batanyujo asian gilo gini. Lajaleh hoto balanta onda terambau masuk banda inyo barabui pimangaja. Bukannya orang nan ditolong plat BA-nyo nan basigi dapet memasang ampe angko. Oh yancur mina. Tapi masang BT itu kan usaha juga ya. Banyak usaha lain nan halal na masuk akal. Bukan mengayal manarawang gilo di dalam angan-angan. Mungkasui kayu mendadak kirinya kapuak lata dadak akhirnya sansaro mati tagak. Gampang kok lai berasaki sadang asam di beraya bilalang dapat bersiang sekali-sekali bawalah raun anak-anak pai piknik rekreasi bersantai kalambah anai umpamanya kangarai ke lubang japang mani-mani ke batang tabi makan rujak ke pantai padang atau karau ke lubuk bunta ke danau ke PLTA ke daleh lapau nuru. Itu para lunak mampahare nalungga-lunggat mancas aki kok nyesua bernostalgia kecek kini mengenang masa yang silam. Napak tilas
karena perjuangan tempo dulu masa indah berpilin kasih. Itulah ube mujarab dari virus puber kedua, insya Allah. Nah, itulah saja surah hayahna sayo patah tabang meranti tentang nangko sudah kalam. Suak ko umur sama panjang dapat ditukuk ditambahi. Kok mati ayah dahulu. Ganggam taguh paci amanah, itulah waris bertinggalkan. Ya Allah, berkahilah rumah tangga anak-anakku sebagaimana keberkahan yang telah Engkau berikan kepada rumah tangganya Adam dan Hawa. Amin. Ya Tuhan, tentramkanlah rumah tangga anak-anakku sebagaimana ketentraman yang telah Engkau berikan kepada rumah tangganya Yusuf dan Zulaikha. Amin. Ya Rabb, sejahterakanlah rumah tangga anak-anakku sebagaimana kesejahteraan yang telah Engkau berikan kepada rumah tangganya Ibrahim dan Sarah. Amin. Ya Zat yang pemurah dan perkasa, bahagiakanlah rumah tangga anak-anakku sebagaimana telah Engkau bahagiakan rumah tangganya Muhammad dan Khadijah. Amin. Sebahagia rumah tangganya Ali dan Fatimah dan rumah tangga orang-orang yang telah Engkau bahagiakan. Amin. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa kama alafta baina Ibrahim wa Sarah wa kama alafta baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.